Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Наша инициатива» элькун программае пыриськисьёслэн лыдзы йылэ. Завьялын мималэсь кык поллы тросгес ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Туннэ Кун Кенешын ымусьтон лыдӟонъёс ортчизы. Туэз пумиськон сьӧлыктэм Александр Невскийлэн улон сюресэзлы сӥземын. Выль ар азьын ӧнерчиос базаръёсты эскерыны пото. Тужгес басьтоно сиёнъёс пӧлысь та дыре сӥль но чурык. Кызьы Выль ар выжыкылэз матэктыны тодо Якшур-Бӧдья ёросысь Кибашлы юртын. Отын «Выжыкыл артэ» нимо ужрад ортче. Мийым 141 ӵектосъёс, туэ 244, нош вуоно арлы 330 пала ӵектосъёс вуэмын ни «Наша инициатива» элькун программае пыриськыны. Арысь аре лыдпусъёс йыло. Дэри муниципал кылдытэтын мималэсь кык поллы тросгес ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Соосын тодматскиз Вероника Ваулина. Надо, когда ходить, пятками наступаем. Сначала пятками, потом на носочек. И угол локтя должен быть 45 градусов. Елена Агафонова скандинав амалэн вамышъяны мылкыд карисьёсты шонер ветлыны дышетэ. Берло толэзьзэ нуналаз 30 иськем сюресъёсты лёга. Та спортэз гажасьёсын ӵош Пычанка гурт вӧзысь тымет дуртӥ бодыосын ветло. Но сюрессы сюлэмзыя ӧвӧл. Сое тупатыны-выльдыны татын улӥсьёс инициативное бюджетирование программае пыриськыны малпазы. Татын велосипедэн но, пыдын но, тани бодыен туж трос калык ветлэ. Тани толалтэ ке вуэ, куасэн трос ветло, конькиен татын постоянно весь нискыласа ветло. Собере ещё тани Пычанкаын выль школа пуктӥське ук. Дышетскисьёслы но со туж умой ук, соос раз потӥзы но, дышетӥсьёслы тоже со кельшыны кулэ. Тазалыкез юнматонъя «Экотропа» ӵектосъя ветлон сюрес куинь иськем кыстӥськоз. Кузяз югдытӥсь тыл юбоос пуктыны чаклало на. Пуктозы нимысьтыз пырон капка но. Дэри муниципал кылдытэт инициативное бюджетирование программаен ӵектосъёсыныз вормылӥз ни. Кылем арын витьсэ улонэ пыӵатӥзы, нош туэ 10 ӵектосэз конкурсэ келяло. Уноез соос пӧлысь сюресъёсты тупатыны гожтэмын. Башур деревня, тоже капитальный сюрес лэсьтӥзы, тоже миллион выиграли. Микрорайон Новое Завьялово. Ну, ваньмыз сюресъёс, сюресъёс, сюресъёс ӧвӧл. Калыклы но умой, миллион сёто, уже поддержка туж бадӟым. Милемлы но, ми но шумпотӥськом, что сюресъёс пӧрмо, лэсьтӥськом шуыса, юрттӥськом техникаен но. Кык иськем сюресъёсты туэ та программая Дэриысь Солнечный микрорайонын тупатӥзы. Туэ татысь ик Оранжевой но Цветочной урамъёсысь сюресъёсты «Наша инициатива» программая лэсьтыны малпало. Озьы ик Солнечный микрорайонын нылпи спорт площадка пуктыны. Солы 70 сотых музъем но вань. Мы хотим, чтобы это общественное пространство было многофункциональным, то есть в нём чтобы были и площадки для маленьких детей, и спортивная площадка для того, чтобы можно было заниматься спортом, подвижными играми, как детям, так и взрослым. Инициативное бюджетирование программа гуртоослэсь сюлмаськытӥсь ужпумъёссэс сэрттыны-пертчыны но малпанъёссэс улонэ пыӵатыны юрттэ. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь 49 фермеръёс ватсаса грантъёс басьтозы. Коньдонэз пандемия дыръя юрттон вылысь висъязы. Со сярысь элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Грантъёслэн быдӟалазы 155 миллион. Со элькун коньдэтысь ватсаса висъямын. Оглом 16 ёросъёсысь фермеръёслы юрттэт вуоз. Тужгес трос грантъёс утӥзы Вотка ёросысь фермеръёс, соос тямыс. Сизьым грантъёсты Дэри ёросэ келялозы, быдэн куать Пичи Пурга но Шаркан ёросъёсы, витьсэ Можга ёросэ. Коньдонэз интыосы ар пумозь келялозы. Грант басьтэм понна фермеръёс азьын курон пуктэмын: котькуд 1,5 миллион манетлы фермеръёс одӥг ужан инты кылдытыны кулэ. Выль ар азьын ӧнерчиос базаръёсты эскерыны пото. Тужгес басьтоно сиёнъёс пӧлысь та дыре сӥль но чорыг. Ӵемысь таӵе интыосын дунъёс вузкаронниосын сярысь ӧжытгес, но кышкытлыкез бадӟымгес. Сӥль одно лабораториын эскерыса пусъемын луыны кулэ. Озьы гинэ со ӝажыос вылэ вуыны быгатэ. Урод ӟечлыко сӥль медам шеде шуыса, вузкарисьлэсь одно ик ужкагазъёссэс курыса учконо. Кызьы верало ветврачъёс, туэ 20 миллионлэсь трос экспертизаос ортчытэмын. Соослы луыса 1000 тонна пала сӥль вузкаронысь поттэмын. Туала вакытэ мукетыз сюлмаськон вань на: адямиос сӥлез мерлыко вотэс пыр басьто. Дуныз кылёз ке, сиёнэ кутон дырыз ортчемын луыны быгатоз. Элькунамы «Ель» нимо операция улсын 360 рейдъёс ортчытэмын. Ужрад 16-тӥ шуркынмонэ Выль ар азьын пичи кызъёсты утён вылысь мытэмын. Со 1-тӥ толшорозь кыстӥськоз. Со сярысь инкуазез утёнъя элькун министерство ивортэ. Та дырлы куронъёсты тӥяса, кызъёсты куран 16 учыръёс пусъемын. Министерствоысь ӧнерчиос полициен ӵош тэльёсты 172 маршрутъёсъя эскеро. Со сяна, 25 постъёсын кызъёсты нуллӥсь транспортъёсты дугдытъяло. Выль ар матыктэмен базаръёсты но чакланы кутскозы. Катэз тӥяса, кызъёсты курам понна нимаз адямиос 4-5 сюрс манет штраф тыроно луозы, огазеяськонъёс 10 поллы тросгес. Нош инкуазьлы ыштонъёс 5 сюрс манетлэсь бадӟым луизы ке, уголовной кыл кутон улэ кыскозы. «Демография» йӧскалык ӵектос но «Старшее поколение» элькун проект улсын туэ 50 аресъёслэсь бадӟым котькуд витетӥез улосчимы ӧнер басьтыны но спорт ӧре пыриськыны быгатӥз. Озьы «Демография» йӧскалык ӵектослы луыса 600-лэсь трос арлыдоос ӧнерлы дышетскизы. Кык но ӝыны сюрслэсь трос начар улӥсь семьяосын соцконтрактъёс гожтэмын. Озьы ик 40 пыдйылчиослы кунокуа усьтэмын. Нош «Старшее поколение» проектъя пандемия дыръя эмчиос 65 аресъёслэсь бадӟымъёс доры асьсэос эскерыны вуыло. Доразы 100 пол потаса 650 арлыдоос учкемын. Озьы ик элькунамы 10 гериатрической кабинетъёс усьтэмын. Соос секыт висёнъёсын курадӟись арлыдоос понна чакламын. Туннэ Кун Кенешын ымусьтон лыдӟонъёс ортчизы. Ужрад кун кивалтэт но черк кусыпъёслы сӥземын. Москваын лыдӟонъёс 1993-тӥ арысен мыно ке, элькунамы кыкетӥ арзэ. Туэз пумиськон сьӧлыктэм Александр Невскийлэн улон сюресэзлы сӥземын. Вуоно аре Александр Невскийлы 800 ар тырмоз. Следующий год мы полностью хотим посвятить вот этому славному юбилею, всё-таки 800 лет, восемь веков с дня рождения великого князя. Поэтому будут мероприятия в следующем году, все посвящены князю. Парламент лыдӟонъёсы люкаськемъёс тодэ ваизы солэсь монгол-татаръёсын нюръяськемзэ, вераськизы кивалтон вакытаз православиез утемезлэн кулэлыкез сярысь. Ижкарын Александр Невскийлэн соборез вань. Вуоно арын сое пуктэм дырысен 205 ар тырмоз. «Удмуртия» издательство Тукля вож шудлэн чеберлыко киужъёсызлы сӥзем книга поттӥз. Солэн авторез — Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь киужъёсъя юртлэн кивалтӥсез Геннадий Сидоров. Ачиз Тукля вож шуд выжыысь потэм бере книгалы но солэсь нимзэ сётӥз. Та книгаез кутӥ ке ик куалекъяса, сыӵе шумпотӥ, лыктӥ, со туж чебер лэсьтэмын пуштросэз. Тани та 25 ар кибашлы юртмылэн ужамезлэн татын вань емышез пуктэмын. Но ваньмыз, конечно, ӧвӧл, малы ке шуоно, туж зӧк книга кулэ, но туж зӧк кисы кулэ бадӟымгес поттыны, но татын самой устоосыз ужъёс поттэмын. Узей-Тукля гуртысь чеберлыко киужъёсъя юртын туннэ 13 ӧръёсъя ужало. Со пӧлын пуэз вӧлон, кызьпу туен ужан, гобелен, суредан, дӥськут вурон но мукетыз. Пусйыны кулэ, Удмуртиысь чеберлыко киужъёсъя юртъёс но центръёс таӵе книгаос ӧз поттылэ на. Узей-Тукля киужъёслы сӥзем книга — «Удмуртия» издательстволэн одӥгез ушъямон ужез. Ӧнерчиос пусъё, вуоно аръёсы книга вожвылъяськонъёсын вормонъёс утыны быгатоз. Нош кыӵе вормонъёсыз вал «Удмуртия» книга поттоннилэн туэ, выль изданиосын тодматскиз Анастасия Пушкина. Тани та пус лэсьтэмын милям дизайнеренымы Валентин Юрьевич Семёновен. Со шедьтэм аслэсьтыз вашкала пуссэ, сое нимысьтыз вуж пу вылэ пуктэ. «Удмурты. Тайны тамги» 2019-тӥ арын поттэмын, но издательствоын шуо, ӵемысь книга данъетъёс басьтыны кутске вуоно араз. Озьы ик луиз туэ тамгаослы сӥзем издание улосвыл куспо вожвылъяськонын «Удмуртиысь тужгес устоез книга» нимен пусъемын. Ми асьмеос ужаса, ужаса, таӵе книгаозь вуим, кудӥз паймытӥз удмуртъёсты но, Удмуртиын улӥсьёсты но, и пӧртэм выставкаосы, пӧртэм городъёсын улӥсьёс, кытын та книга вал. «Секрет удмуртских мастеров» — мукетыз пусйымон уж. Удмурт кибашлы калыклы сӥзем уж но улосвыл куспо вожвылъяськонын «Книга года» ним басьтӥз. Нош удмурт выжыкылъёслы но мифъёслы сӥзем книга быдэс Россиын устоосыз пӧлы пыриз. Та милям синучконмы кадь луиз ини со, отын люкамын удмурт калыклэн визьнодэз, удмурт калыклэн визьмыз, дауръёс пыр ортчем малпанэз, дунне шоры учконэз. «Удмуртия» книга поттонни понна туэ ар азинлыко пӧрмиз: 60 издание поттыны быгатӥзы. Пӧлазы кунмылэн кылдэмезлы сӥзем бадӟым книга, удмурт сиён-юонъёслы сӥзем бичет. Но тужгес пусйымонэз мукетыз: туэ витетӥ классысен 11-тӥ классозь удмурт кылъя но литературая учебникъёс федерал перечне пыртэмын. Соос печатламын но али школаосы вуттэмын ни. Нош ӝоген покчиослы сӥзем «Зарни бугор» хрестоматия потоз. Вераме потэ, книгаос зэмзэ но кие кутымонэсь, бадӟым форматэн, чурыт обложкаен, чиборъё суредъёсын. Мон малпасько, нылпиослэн таӵе книгаосыз адӟыса, ӝоггес лыдӟиськемзы но потыны кутскоз, и удмурт кылэз яратонлык но сюлмазы биниськоз ӝоггес. Покчиослы хрестоматиез книга поттонниын возьматыны ӧз быгатэ на. Тазэ ужзэс печатьысь ӵуказе возьмало. Нош вуоно арняе сое ёросъёсы келяны кутскозы. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кызьы Выль ар выжыкылэз матэктыны но калыкез шумпоттыны, тодо Якшур-Бӧдья ёросысь Кибашлы юртын. Татын котькуд ар толсуре «Выжыкыл артэ» нимо ужрад ортче. Котькуд мылкыд карись со улсын тунсыко адӟытонэн тодматске, Выль арлы сӥзем мастер-классъёсы пыриське. Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлы Елена Перевозчикова вуись арлэсь кузёзэ ошакез ас палаз берыктӥз ни шуыны луоз. Котькуд нунал со горд сюйлэсь вуись арлэсь пуссэ, ошпиосты, скалъёсты но кунянъёсты чеберма. «Выжыкыл артэ» Кибашлы юртын ортчись ужрадзылы но дасяськиз ни. Ӝыны час куспын, наверно, лепить тозы, но чтоб со же ещё выжигалась, ну, гурын, со бӧрсьы гинэ сое расписать тоно, а расписать тоно то кема ик ӧвӧлысь, основной частьёссэ гинэ лэсьтоно, суредано. Не полностью, чтобы со мед адскоз горд сюйлэсь со лэсьтэмын шуыса. Выль ар азьын выжыкылэ шедьыны пичиез но, бадӟымез но дыртэ, соин ик Кибашлы юртын толсур толэзе трос калыкез луэ. Кибашлыос пӧртэм арлыдъемъёслы чаклам мастер-классъёс дасяло. Ольга Перевозчикова туэ нылпиослы ужъёс малпаз. Фетрлэсь пичи ошпиос кызэз чеберманы но яралозы, карандаш вылын но чебер пукозы. Яркыт туала материалъёс покчиосты уката ик бурдъяло мар ке но пӧрмытыны, шуэ со. Соос туж шумпото асьсэос лэсьтӥзы шуыса. И туж ушъяськемзы но потэ мамаоссы азьын луэ. Подарю или отчы поно шуо, со шумпотыса кошко. Мастер-классъёс сяна, выжыкылэз матэктыны юрттозы на шудонъёс, кибашлыосын пумиськонъёс, тунсыко адӟытонъёс. Вань адями мед быгатоз киыныз вырыны, мед со вунэтоз уродзэ, шумпотыса мед лыктоз но, мон ачим лэсьтӥ шуыса со мылкыдзэ ӝутоз Выль арын. Аслаз лэсьтэм киосыныз аслэсьтыз корказэ чеберъялоз, улонзэ чеберъялоз, мылкыдзэ ӝутоз. Вуись ар касьян ар бӧрсьы ганяк луыны кулэ. Ошак мыло-кыдо тыршыса, мултэс сюлмаськытэк улон вае. Но со пусэз ачидъя карон понна тыршоно луоз. Пӧрмиз ке, со котькинлы кык полэс ӟечен берытскоз. Сыӵе чакланъёс Китай календарья. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижысь шор площаде Выль ар городок лэсьтыны йӧ ворттыны кутскизы. 600 пала ӝыны тонна эмъя комокъёсты арня ӵоже дасяны чаклало. Кылем арын сямен, туэ но йӧэз Ижтыметысь вандыло. Али солэн зӧкталаез ог 27 сантиметр. Туэ йӧ кар «Семь чудес света» нимо темая пуктӥськоз. Сизьым капкаос пыртӥ ортчись сюрес зэмос Выль аре вуттоз. Нош нискылан гурезьёс операя но балетъя театр но кунокуа вискы интыяськозы. Соослэн артэ луозы 3 метръем Тол Бабай но Лымыныл. Та вал адӟытонысьтымы берпуметӥез ивортонмы. Выльысен пумиськом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.